Na·simang sakantikon changsatai rimchaksoa ripengrang ia angni gitalgipa video-ona. Ripengrang, anga ia video-o na·simangna Ludo tournament, fishing competition ba dingtang dingtang ia tech video dakgiparangko ia video-o tariatna gita joton ka·enga aro man·genchim ong·ode anga ia YouTube-ni giminba anga an·tangni ma·sianirangko share ka·na ia channel-o joton ka·enga. Na·simang ia angni channel-ona da·osa re·bachenggenchim ong·ode ba ian dakgipa video-rangko nisona nangnikgenchim ong·ode na·simang ia angni channel-ko subscribe ka·e donangna gita man·gen. Da·osa na·simang ia angni channel-ko niksochenga ong·ode ba nisochenga ong·ode. Dakeming ripengrang, anga da·alo na·simangna ge·sa fishing competition-ni gimin ba milsi pisu sa·ani gimin video-ko ra·baenga. Da·o na·simangna anga ia fishing competition-ni gimin joljol aganatna. Ia fishing competition-ko ong·atenggipa biapara Agia Rangsapara, District Goalpara, Assam. Dakemina date-ara ba tarikara October-ni 28, 2023. October-ni 28, 2023. Dakemina ia time ba somaiara milsi pisu sa·aniko ba fishing competition-niko a·bachengani somaiara 9:30 pringoni uchi 2:30 attamona ong·gen. Dakeming entry fees-ara saksao 1700 ong·enga. Na·simang online booking ka·na gitaba man·gen. Na·simangna anga an·tango video-ni bon·angachipak phone number-ko on·atgen. Na·simang ua phone number-ona contact ka·eming na·simang nambate detail-rangko sing·atna man·gen ba golpatna man·gen. Dakeming na·simang iano lucky draw-ba donga. Jemangan fishing competition-o ba milsi pisu sa·anio bakko ra·engachim ba entry ka·achim, na·simangna lucky draw-ni ticket-koba kingsa on·chapgen inemina iano mention ka·a. Each entry will get one lucky draw ticket free inenga. Jemangan fishing competition-o entry ka·achim na·simangna ticket kingprak on·genna lucky draw-niko. Da·o anga na·simangna joljol prize-rangko aganatna. Ian skanggipanara 2 lakh ong·gen, gnigipana 1 lakh, gittamgipana 50,000 ong·gen. Dakeming iano consolation prize-rangba donga. Consolation-ko uamang dake donaha, Group A, B dake donaha. Iano Group A aro B donga. Ian Group A-ora sak 10 manderang donga. Sak 10-na sakprako 10,000 10,000 ka·emingna on·anggen. Dakeming Group B-ora sak 25-na 5,000 5,000 ka·e sakprako on·angskagen. Dakeming anga da·o na·simangna lucky draw-ko aganatna. Lucky draw-ni ticket-ara kingsako 100 ong·enga. Dakeming prize-rangara skanggipana 10,000, gnigipana 5,000, gittamgipana 3,000. Dakeming na·simang nambate aro talbate uina aro ma·sina sikgenchim ong·ode, ba golpatna sikgenchim ong·ode, ba online booking-rang na·song ka·sona sikgenchim ong·ode, na·simang phone number ia screen-o na·simang ua phone number-ko ra·emingna contact ka·eming ba call ka·eming na·simang nambate sing·e ra·atna gita man·gen. Dakeming na·simang iachi niamrangkode na·simang poraiatjaoba ma·siagenkon ine anga chanchia, indiba anga na·songna aganatna. Beben anga gipin video-rango ade agana, badiabarango agana, badiabarango aganja dakaia, da·o anga aganattaina. Skanggipara one ticket all prize ina, ticket kingsachi gimik dakgipa prize-rangko man·na gita amgen. Gnigipara use only one fishing rod and hook freestyle ina. Fishing rod-de ge·sasan man·aigenna, indiba milsi kanade jegitaba man·aigen inemingna ino janapa. Dakeming gittamgipara big fish will be weighed as winner ina. Dal·batgipa na·tokko jegita na·tok man·genchim ong·oba, dal·batgipa na·tokko togenna ba ra·genna. Dakemingna number 4-ora, if the weight of the fish is same, then first measure fish will be entitled for prize ina. Je manderangni na·tok man·gipaan apsan kg-rang ong·achim ba apsan apsan ong·achim, ua indakgiparangni gimin iano aganenga. Jekon ian dake apsan apsan dakgiparangko man·genchim ong·ode, jekon skang tochenga, ukon ra·gen ba ukon changen inemingna iano aganenga ba janapenga. Dakemingna bongagipara no alcohol drink during the fishing time ba competition-ni somaio na·simangna ringa cha·ani ian dakgiparangko jakkalna man·jawa inemingna iano niamrangko ba rule and regulation-rangko na·simangna iano janapenga. Unigimin na·simang jemangan fishing competition-rango bakko ra·engachim ma·sigen ian dakgiparangko dakna man·ja, ka·na man·ja ingipa. Jeko organize ka·giparang niam dona uko ja·rikjaode an·ching maiko man·a aro mai daka ukode na·simang ma·siaigen, disqualify ka·akoba changalako man·naba donga. Unigimin na·simang ia niamrangko ja·rikemingna jeko dakoba dakbo aro fishing competition-o namgipa prize-ko man·na joton ka·bo. Sakantinan advance all the best.